İyi akşamlar Bizemiz'in değerli izleyicileri. Evet, tüm Kıbrıslıların tek ortak sesi, tek barış programı Bizemiz'e yeniden hoş geldiniz. Evet, geçtiğimiz Kasım ayında Naci Talat Vakfı'nda rahmetlik Özker Özgür'e anma gecesi yapıldı. 10. kez düzenlendi. Bu akşam ise stüdyo konuğumuz onun kızı olacak Sayın Münevver Özgür Özersay bizlerle olacak. Evet, dilerseniz Bayan Georgia Panayotu'yu tanıyarak başlayalım. Kendisi İngiltere'de, Amerika'da tekstil eğitimi almış, stilistlik eğitimi almış. Ancak şimdilerde geleneksel Kıbrıs dokuma tezgahını kullanarak birbirinden güzel aksesuarlar, takılar ve çantalar yapıyor. Από μικρό παιδάκι βασικά. Η μαμά μου είχε ένα εργοστάσιο ρούχων και μεγάλωσα μέσα στα υφάσματα. Οι σπουδές μου ήταν το 97, άρχισαν με τέχνη και γύρω στο 2000 έκανα τις κατασκευές υφασμάτων στην Αγγλία, στο Λονδίνο, συγκεκριμένα στο St. Martin's του Λονδίνου. Και μετά πήγα στο Λος Άντζελες στην Αμερική για fashion design και εκεί δούλεψα και ένα χρόνο σε μια σχεδιάστρια που έκανε γραμμή από γυναικεία ρούχα τα οποία κάμναν και κάποια accessories για αυτά τα οποία τα έκανα εγώ στον αργαλιό. Πόσο δύσκολο είναι για έναν νέο άνθρωπο, μια κοπέλα σαν εσένα, να επιστρέφει στον τόπο του μετά από αυτές τις σπουδές? Αρκετά δύσκολο. Πρώτον, μέχρι να κάνει adjust την καινούργια καταστάσει στην Κύπρο, το πόσο ο κόσμος αντιμετωπίζει το χειροποίητο στην Κύπρο, ειδικά τον καιρό που είχα γυρίσει πίσω, ο κόσμος δεν εκτιμούσε καθόλου το χειροποίητο και δεν εκτιμούσε καθόλου τους Κύπριους σχεδιαστές. Έχουμε γενικά την ξενομανία και το όνομα του μπραντ, ότι πρέπει να είναι κάποιο πολύ γνωστό για να τον εκτιμήσουμε και να πληρώσουμε για να πάρουμε αυτό που κάνει. Σήμερα έχει αλλάξει αυτή η στάση? Αρκετά μπορώ να πω. Όχι όσο θα θέλαμε, αλλά άρχισαν αρκετοί να χτιμούν το χειροποίητο και τους Κύπριους να τους στηρίζουν περισσότερο από ό,τι πριν. Ειδικά και οι πιο μικροί και της ηλικίας μας και οι πιο μικροί ακόμα, βλέπω μια στροφή μπρος το χειροποίητο. Θέλουν να μάθουν, ενδιαφέρονται να μάθουν πώς γίνεται. Βλέπεις, όταν τους εξηγάς, βλέπεις το πρόσωπό τους, ας πούμε, μια πιο ήπια κατανόηση των ωρών που επιβάλλει τον το πράγμα, γιατί οι τιμές είναι έτσι. Ενώ παλιά κατακρινόμασταν παραπάνω. Τώρα κάνουμε υφάσμα για τσάντες, χρησιμοποιώντας διάφορες κλωστές με βαμβάκι, μεταλλικές και μυσίνα. Βασικά τις μεταλλικές και τις μεταλλικές και τις μυσίνες περνούμε τις μόνο με το χέρι, ενώ τις υπόλοιπες χρησιμοποιούμε αυτό ή το ξύλινο μας και το περνούμε μέσα από τις κλωστές. Όσον αφορά τον αργαλιό με τον οποίο δουλεύεις, ο αργαλιός αυτός είναι αμερικάνικης προέλευσης. Είναι πολύ παρόμοια η διαδικασία και με τον κυπριακό αργαλιό. Η μόνη του διαφορά είναι στα μητάρια, έχει πολύ περισσότερα από ότι ο κυπριακός και ότι είναι συνδεδεμένος με έναν απλό computer. Βασικά για να στέλνει τις εντολές, τις οποίες των κυπριακών τις πατάς με το πόδι. Εγώ έχω δύο μόνο πέταλα, το οποίο απλά σηκώνει και κατεβάζει. Και το προτέρημα του να εργάζεται κάποιος με τον αργαλιό ποιο είναι? Είναι πιο γρήγορος από τον κυπριακό και μπορεί να κάνει πολύ
πιο πλούσια σχέδια από ότι ο Κυπριακός λόγω των πιο πολλών μηταριών. Η διαδικασία για να φτιάξουμε το σύρμα για τον αργαλιό, οι κλωστές που θα βάλουμε πάνω. Αναλόγως πόσα αντικείμενα θα κάνουμε, βάζουμε πόσα μέτρα χρειαζόμαστε. Αυτό είναι ένα σύρμα γύρω στα 6 μέτρα. Τι κατασκευάζεις σήμερα? Εγώ κατασκευάζω τσάντες, κάτι σαν αυτές. Χρησιμοποιώ πολύ τα γεωμετρικά σχήματα, τρίγωνα, τετράγωνα, κύκλους. Υπάρχουν και οι μικρές, οι τσάντουλες, οι βραδινές και οι πιο μεγάλες, οι καθημερινές. Εκτός από τον αργαλιό, χρησιμοποιώ και διάφορες άλλες τεχνικές επιπρόσθετες, οι οποίες είναι με σμιλί, βελονάκι, οι φούντες. Χρησιμοποιώ πάρα πολλές κλωστές, είδη κλωστών, μεταλλικές, σύρματα, χάντρες, πλαστικές κλωστές, υφάσματα, από όλα τα είδη μέσα στη δουλειά μου. Κοίτα, για να κάνεις αυτό το πράγμα πρέπει να σου αρέσει. Μπορεί να πετύχεις, μπορεί να μην πετύχεις. Θέλει πολύ προσπάθεια μέχρι να πετύχεις και απαιτεί πολλή δουλειά και πολλές ώρες. Αν θέλεις γρήγορα λεφτά, δεν θα ασχοληθείς με τη δουλειά. Θέλεις χρόνια να το χτίσεις και πρέπει να το αγαπάς για να μπορέσεις να το κάνεις. Εμένα προσωπικά μου αρέσει και το παραδοσιακό. Απλά προσπαθώ να το βάλω μέσα στο σύγχρονο, μια τεχνική παραδοσιακή, μπορώ να την κάνω adjust στη σημερινή εποχή, στην καθημερινότητα, ώστε να μπορούν να το εκτιμήσουν και παραπάνω και να το χρησιμοποιήσουν. Η ανταπόκριση του Κύπριου πελάτη? Αρκετά θετική, μπορώ να πω. Γραμμή είναι η δεύτερη που παρουσιάζω. Ήταν αρκετά θετική. Ελπίζω να συνεχίσει. Και τα μελλοντικά σου σχέδια? Τα μελλοντικά μου σχέδια είναι να λάβω μέρος σε κάποιες εκθέσεις στο εξωτερικό, η οποία ήδη έγινε δεχτή σε μία για του χρόνου, τον Μάρτιο. Και ελπίζω να πάει καλά. Για τις εισηγήσεις και ιδέες σας, το τηλέφωνο μας είναι 22 86 23 48 και το ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο biz@cypc.com.cy. Biz Emis programı için irtibat telefon 00 357 22 86 23 48. Elektronik posta biz@cypc.com.cy.
İyi akşamlar sevgili izleyenler. Bu yıl merhum Özkör Özgür'ün 10. merhum Zehra Özgür'ün de 7. ölüm yıldönümü. Yaşamları boyunca eğitimci ve siyaset insanı olarak Kıbrıslı Türk toplumuna önemli hizmetler sunan bu iki güzel insan, geçen ay Naci Talat Dostluk Evi'nde gerçekleştirilen bir etkinlikte anıldı. İşte biz de bu akşam bu iki güzel insanı konuşacağız. Ve bu vesileyle de Sayın Münevver Özgür Özersay bizimle birlikte. Münevver Hanım hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Biz kendilerini çok özlüyoruz. Tabii ki siz evlatları olarak, kızları olarak onları çok daha fazla özlüyorsunuz. Ne söylemek istersiniz ilk olarak? Çok zor bir soru. Çünkü buraya gelirken yol boyu şey düşündüm. Konuşabilseydik veya dillendirilebilseydi bu hisler. 10. anma yılına bir ilk yardım dostu, müzik gibi bir ilk yardım dostu çağırmazdık. Çünkü 10 yıl boyunca çok şey konuşuldu, çok şey söylendi. Bazı tekrarlar oldu tabii ki. Ama biz 10. yılında aile olarak dediğiniz gibi özlemimizi müziğin dışında başka bir şeyle anlatamayacağımızı ve özlemin ve sanatın yarattığı dönüştürücü güçten yararlanmayı seçtik. Ve bu vesileyle de yakın dostumuz Yorgos Karvelos. Evet. Ve orada ben gerçekten Yorgos'un da Kıbrıs'la bir derdi var sürekli. Onun derdiyle babamın derdini, annemin derdini, o bitip tükenmeyen sabır ve o yaratıcı gücü ortak gördüm onlarda ve o nedenle ailemle danıştığımda kardeşlerimle bu yıl hepsi bu fikri çok sevdiler. O yüzden yani gerçekten programa gelirken çok sorguladım. Yani bir yere kadar bazı tekrarlar olabiliyor, bir yere kadar ama gerçekten eğer bir şey yarım kaldıysa onun özlemi hiç bitmiyor. Yani bence bizi sarsan daha çok yaşanmamışlıklardır. Ve ikisinin de giderken bıraktığı sorulardır diye düşünüyorum. Neydi bıraktıkları size? Neydi vasiyetleri? Açılış konuşmasında da bahsettiğim gibi ilk zamanlar vasiyetlerinin bu bitmemiş yarım işler olduğunu düşünüyordum ama sonradan fark ettim ki hayır, en güzel vasiyetleri bize inanç, yani inanmak, inandığınız yolda yürüyün, pahası ne olursa olsun ve bu sizi siz yapacaktır kanıtlayarak gittiler aramızdan. Yani yıllarca ben çok didiştim, üç kardeş olarak didiştik, biz babamızı göremedik, işte siyaset, parti, politika uğruna bizi feda etti falan gibi gözlemlerimiz vardı ve bunu ancak 40'lı yaşlarda anlayabildik ki bu aslında çok büyük bir onur. Yani babamız o kadar değerliydi ki, o kadar derinden inandığı bir şey vardı ki bunun uğruna eşini ve canından çok sevdiği çocuklarını bile ihmal etmeyi göze aldı. Bu nasıl bir mücadeledir, bu nasıl bir güçtür insanın içinde, nasıl bir şehvettir? Yani bunu başka kelimelerle anlatmak mümkün değil. Ama bunun ödülü de vardı. Çünkü Kıbrıs Türk toplumu babanıza olan sevgi ve saygısından dolayı ona hoca unvanını layık gördü. Evet, evet. Yani sorulara dönecek olursam şey olarak bıraktığı sorular. Yani siz bunu kendi adınıza yapabilir misiniz? Siz bunu taşıyabilir misiniz? Veya böylesi bir mücadeleyi taşımak isterseniz siz bunun neresindesiniz gibi sorular bıraktı. O yüzden yine müziğe dönüyorum. O yüzden orada herkes kendi kendiyle kalmalı. Kendi yaratıcı gücüyle yüzleşip ben bu mücadelenin neresindeyim? Gerek bir Kıbrıslı olarak, gerek dünya vatandaşı olarak gibi çok ciddi sorular bıraktılar diye düşünüyorum. Yüzleştirici sorular. Biraz önce size söylemiştim, babanız hoca unvanı layık görüldü. Hiç sorguladınız mı bunu? Neden diye? Yalnız yani, eğitimci yanından kaynaklanması herhalde. Yani şöyle söyleyeyim.
Sorgulamadım çünkü biliyordum. Çünkü eğitimci yanını da çocukluktan beri gözlemleme şansım oldu. Onun eğitimci yanını politikaya çok güzel aktarabildiğini düşünüyorum. Aynı şey kardeşimde de görüyorum. Yani o eğitimci sabrı, onun eğitimci öğrenme aşkı, onun politikada sergilediği araştırmacı ruhunu, dinleme yetisini falan çok güzel özellikler verdi ona o sahada. Nasıl birisiydi? Yumuşaktı, sertti. Ya bilmiyorum, bazen eşimle deyken bazen düşünürüm, yıllarca beraberiz, gerçekten onu tanıyor muyum? Bu çok devingen bir olay bence. Yani gençliğinde farklıydı, orta yaşlarda farklıydı. Ondan sonra aldığı sorumluluklar değiştikçe farklılaştı. CTP'den ihraç edildiğinde farklıydı. Evet. Kanser olduğunu öğrendiğinde farklıydı. Yani çok değişkendi. Bu değişkenliği de onun transparan bir kişiliği vardı. Yani neyse oydu, onu söyleyebilirim. Yani her zaman yumuşak, her zaman sert falan değildi ama bazen sert, bazen yumuşaktı ama ne hissediyorsa o an oydu. Ama kararlıydı değil mi? Oldukça tutarlıydı yani. Hiç yapmacığı yoktu. Yani eğer o an sertseydi, sertti. O an öfkeliyseydi, öfkeliydi. O an duygusalsaydı, duygusaldı. İçi dışı birdi. Özü sözü birdi. Öyle söyleyebilirim. Nasıl gözlemliyorsunuz yani toplumun ona olan ilişkisini? Dostu vardı, düşmanı vardı. Ama Özkör hocaydı. Yine o bahsettiğim o inanç onu çok korkusuz yapardı. Çok korkusuzdu. Kim ne diyecek hakkımda gibi hiçbir derdi yoktu. Çünkü o inandığı şeyle, ki o kadar güzel bir şeye inandı ki bence haklıydı. Yani hiçbir ekonomik gücün, hiçbir baskıcı yönetimin kardeşliğin, dostluğun ve insan değerlerinin önüne geçemeyeceğine inandı. Yani bu sol sağ diye nitelendirmek istemiyorum artık. Yani benim için öyle bir şeyin ötesindeydi onun mücadelesi. Veya sol anlayışı benimsediyse bu dayanışmadan, dostluktan yola çıkarak bunu buraya vardığını çok iyi bildiğimden öyle söylüyorum. O korkusuzluk da onu çok güçlü kıldı. O yüzden düşmanı bile onunla iyi geçinmek istiyordu. Veya şu an düşmanları bile ardından onun güzel konuşuyorlar. Yani bence efsaneleşti. Kıbrıslı Rum toplumu da kesinlikle çok iletişime açıktı. İletişime açıktı, dinlemeyi çok iyi biliyordu. Yani o anlamda gerçekten okuduklarından aldığı güçle, yani dinlemeyi ve yazmayı ve aslında gerektiği yerde susmayı da bildi. Fazla konuşan biri değildi. Doğru yerde doğru şeyleri çok güzel söylerdi. Özker Özgür'ün kızı olmak üzerinde ne gibi bir baskı oluşturur? Açıkçası çok baskı oluşturdu. Yani çok zor bir durumdu benim için. Bununla yüzleşmeyi, bununla yaşamayı ve bunu güçlü bir şeye dönüştürmeyi öğrenmem gerekti. Çünkü ilk yıllarda özellikle sendikacı olduğunda, ilk milletvekili seçildiği dönemlerde vatan hainiydi. Yani o zaman Özker Özgür'ün kızı değil de bir vatan haininin kızıydım. Ve kolej gibi bir ortamda, yani Kıbrıs'ta biz ne kadar çok solcuyuz, oyuz, buyuz desek de küçük bir burjuva toplumunun ortasındayız aslında. Bunu çoğu Kıbrıslı için söyleyebiliriz. Koleje seçilen öğrenciler ise o anlamda seçilmiş ender ailelerin çocuklarıydı. Ben hasbelkader annem çalıştırdı, koleje girdim.
girdiğimde kendimi bulduğum sınıf ortamı, hiç alışkın olmadığım bir ortamdı ve hocaların yaklaşımı da bize çok şeydi. O yüzden gerçekten zorlandığımı söyleyebilirim. Alıştım ama yani şu an çok gurur duyduğum bir olay. 50 yılımı aldı. Evet, gerçekten şu anda sadece toplum olarak değil, tüm Kıbrıslılar olarak da onları çok özlüyoruz. Özellikle bugünlerde. Konuyla ilgili ne demek istiyorsunuz? Bazen soruyorum yani yaşasaydı ne derdi, yaşasaydı acaba yani burada olsaydı gidip sorsaydım falan gibi. Özellikle dünya solunda olan değişiklikler, Türkiye'deki dinamikler falan. Birçok kişi ona da o bilirdi, o ileriyi görürdü falan gibi değil. Aslında bence öyle değil. O konuda da bir ilaç ürettim kendime. O geleceği yaratma derdindeydi. Yani şekillendirebileceğine inanırdı. Yine kendi yaratıcı gücüyle kendi hak ettiği hayatı bir insan olarak ve toplumu için o insanca hayatı, ben bu hayata layığım, ben bu hayatı talep ediyorum diyebilenlerdendi. O yüzden geri adım atıyorum. O kendi acaba burada olsaydı ne derdi, ne olacak şimdilerden geri çekiliyorum. Yani o anlamda model alıyorum onu. O olsaydı bu ne olursa olsun veya yani bir müneccim gibi değil de o yaratacak hakka sahip biri olarak ileriye gitmeyi, öyle bir şey söyleyebilirim. Yani bir de seçimlerde de mesela Cumhurbaşkanlığı seçimlerde herkes bana soruyordu. Ne dersin, yaşasaydı kime oy verirdi? Yani böyle babam Nasreddin Hoca hikayelerini çok severdi. Bilmem falan diye dalga geçtiğim oluyordu ya da bir şey atıyordum provoke edecek falan. Ama Nasreddin Hoca hikayelerini dediğim gibi çok severdi. Bir hayal beni çok eğlendirdi. Çünkü Akıncı yaşasaydı yanımda olurdu dedi. İşte Birikim kardeşim mutlaka CTP'nin yanında dururdu dedi. Backup eden açıklamalar oldu. Ben dedim kesin Kudret'i seçerdi falan gibi şeyler. Bence babam ölmeden önce mavi boncuk Nasreddin Hoca misali dağıtmayı başardı. Herkesin gönlünü aldı. Bir şekilde onun herkese yakın dostça duruşu son dönemlerinde özellikle insan olarak demek istiyorum. Böyle bir muziplik yaptı gibi eğlendiriyorum kendimi. Evet, hastalık döneminde nasıldı ruh hali? O konulara hiç girmeyeyim. Yani çok metin durdu. Çok erdemliydi. Ama canı yandı. Ruhsal olarak canı çok yandı. Tabii ki siz... Yani zor bir dönemdi. Yani ben kimseye dilemem yani yakın akrabasının. Anneniz de hayat boyunca ona arka çıktı. Yardımcı evet. Oldu. Yani annenizin rolü de büyük. Evet. Yani ikisinin arka arkaya olması da zor oldu. Gerçekten yani çok güzel bir yerde buluştular ve politikadaki günlük yoğun mücadelenin, hayatın bizden aldıklarını o dönemde birbirimize geri verme şansı bulduk. Çok güzel vedalaştık. Bu kadar zor bir eğitim dönemi hayatım boyunca yaşamadım. Babanızı tabii çoğu insan onu siyasi olarak tanıyor ya da bir eğitimci olarak ama nelerden hoşlanırdı? En fazla nelerden hoşlanırdı babanız? Mesela vakit bulduğunda neler yapardı? Kesinlikle yalnızlığını severdi, kitap okumayı çok severdi, tiyatro dinlerdi, Rumca çalışırdı, bahçeyle uğraşmayı severdi, yürüyüş yapmayı çok severdi, kendi kendini çok güzel eğlendirmeyi bilirdi aslında. En çok sevdiği sanırım kitap okumaktı, yazmak.
Bir yazısı beni çok etkilemişti ölmeden önce. Yazısında yazdığı bir paragraf. Şey diyordu orada, birkaç kimliğim oldu. Katmanlar, farklı katmanlarda hayatı deneyimledim. Bir tanesi politikacı kimliğimdi. Bir tanesi öğretmen kimliğim. Bir tanesi yazar kimliğim. En özgür, en çok kendimi yaşadığım yazar kimliğimde oldu. Keşke daha çok yazabilseydi. Son teşvik etmeye çalıştık, yazsın. Yani sadece gazete yazısı gibi değil de anılarını yazsın. Daha farklı bir otobiyografi yazsın ama maalesef ömrü yetmedi. Kıbrıs Türk toplumu yaşadığı sürece gerekli değeri verdi miydi babanıza? Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Yani o anlamda yalnızlığını çok severdi ve yalnız öldü. Ama bu kötü bir şey değil bence. Yani o dediğim gibi o kadar çok inandığı bir şeyle bütünleşmişti ki. Yani o anlamda bir sürü insanın yüz kusur yaş yaşayıp içine sığdıramadığı ömrü 60-65 yıla sığdırdı. Çok gururla, huzurla gözlerini kapattı diye düşünüyorum. Hayali hep birleşik bir Kıbrıs'tı. Kesinlikle, onu bize emanet etti. Elinizden ne geliyorsa yapın dedi. Partilere olan benim tepkimi biliyordu. Bir partiye üye olmasan bile mesleğinde Kıbrıs için elinden geleni yap dedi. Yapmaya çalışıyoruz. O anlamda çok kırgın değil belki ama yani buruk ayrıldı. Kendi yaptıklarıyla ilgili huzurlu ve gururluydu ama anlaşılmış olmak adına onu çok mutlu edemedik sanırım. Biraz önce bahsettik, tabii sürekli siyasetle ilgili olduğu için sizinle pek ilgilenemedi ve anneniz ilgilendi daha çok. Tabii burada işte annenizi nasıl özlüyorsunuz? Annem çok konuşmazdı, duygularını çok ifade etmezdi. Matematik öğretmeniydi. O yüzden mantık her zaman onda ön planda oldu. O yüzden ergenlik döneminde ve şeyde zorlandık. Duyguların ön planda olduğu, kendimizi bulmaya çalıştığımız dönemde zorlandık. Ama yaşımız ilerledikçe ondan fark etmeden çok şey süzmüşüz. O güzel yanlarıyla hatırlıyorum. Bazen keşke daha çok konuşsaydı, içine atmasaydı, kanser olmazdı. Bazen işte hani sanki böyle bir sessiz anlaşma vardı. CTP babamımdı, biz annemindik. İhanete uğrattı bizi, babamın yanına gitti gibi saçma sapan düşünceler geliyor. Kızıyorum. Ama ondan sonra gerçekten diyorum ki tamam yani yorulmuştu herhalde, dinlenmek istedi. Çok yoruldulardı ikisi de, yani o 60 kusur yılı iki kat eforla harcadılar. Yani takvim yaşları 60'tı belki ama yüzü aştılardı diye düşünüyorum yani. O yüzden çok güzel hatırlıyorum. Yani babanız için bilge bir insandı diyebilir miyiz? Kesinlikle. Ya babam kesinlikle efsaneleşmiş bir kişidir. O yüzden de sanırım kendini, bu tamamen benim görüşüm, yine son Akel'in ona onur madalyası verdiği törende bahsetmişti. Mücadele şehitlerinden bahsediyordu ve onların anısına ara bölgede bir zeytin ağacı dikilmesinden bahsediyordu. Bence o kendisi de bir mücadele şehitiydi ve çok bilgeydi aslında. O anlamda öyle kendi bilgeliğiyle ve özverileriyle öyle bir şekilde özdeşleştiğini düşünüyorum kendisini. Ama gerçekten bu benim mütevazi bir varsayımım. Evet. Tabii bugün torunlarına ne diyorsunuz onlar için? Neler anlatıyorsunuz? Çok komik şeyler de oluyor. Yani mesela küçük
kız benim 8 yaşlarında Mavi. Mavi büyük babasını, anneannesini bilmiyor. Mezara gidiyoruz falan. Hadi bir anneannemle bir selfie çekeyim falan oluyor. Gülüyoruz, ediyoruz. Anlatıyoruz işte dostluğu, toplumlar arası dayanışmayı, insanlar arası dayanışmayı çok önemserdi. İlkeleri vardı, öncelikleri vardı gibi konuşuyoruz. Yani çok değişik sorgulama ortamları oluyor. Şimdi en büyük torunu Yasemin, benim kızım, 23 yaşında. Halen annemin hırkalarını giyiyor. Halen büyük babasının anma töreninin davetiyesini o tasarladı. Yani gece yarısı uykusuz bile olsa, yani büyük babaları, anneanneleri oldu mu söz konusu, akan sular duruyor. Oğlum Deniz, Özde, yani onlar unutamıyorlar. En çok onlar sarsıldılar. Onlar böyle. Evet, süremizin sonuna geldik Münevver Hanım. Son olarak ne söylemek istersiniz? Ben teşekkür ederim bu programa davet ettiğiniz için. Çünkü gerçekten yaşarken olamasa bile öldükten sonra görüyorum ki onun bıraktığı düşüncelere birçok güzel insan sahip çıkıyor. Bu güzel insanları gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir şey yaptığımızı hep beraber düşünüyorum. Çünkü onlar bu şekilde aslında halen bizimleler. Evet. Ve o inandıkları, ektikleri tohumları biz sulayarak böyle bu gibi programlarla beraber onların inandığı ilkeleri hatırlayarak güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Evet, çok teşekkür ederim Münevver Hanım. Biz de onları yine sevgi ve saygıyla anıyoruz. Teşekkür ederim ben de. Well, Cyprus is in my brain, in my blood, in my heart, one country. Güzel sohbet için çok çok teşekkürler ediyoruz rahmetli Özker Özgür'ün kızına ve biz de kendisini bir kez daha saygı ve rahmetle anıyoruz.
Evet değerli izleyiciler, son bandımızla Bir Bizemiz programını daha bitireceğiz ve sizlerle Kıbrıs Enstitüsü'ne gideceğiz. Kıbrıs Enstitüsü'nde özel bir proje geliştirildi. İnsansız hava araçları sistemi. Evet, daha çok bilgi için mikrofonlarımızı Bay Yorgos Biskos'a uzattık. Μια από τις πολλές και ποικίλες εξειδικευμένες επιστημονικές δράσεις του Ινστιτούτου Κύπρου είναι η σύσταση και η χρήση του εργαστηρίου μη επανδρωμένων φυσικών συστημάτων ως νέου εργαλείου για έρευνα και παρατήρηση στην ατμόσφαιρα και στην επιφάνεια της Γης. Τα συστήματα αυτά μπορούν να καλύψουν το κενό που δημιουργείται από την χρήση δορυφορικών συστημάτων και επανδρωμένων ερευνητικών πτήσεων. Μεταφέροντας όργανα μέτρησης που κατασκευάζουν και εφαρμόζουν οι ίδιοι ερευνητές, μπορούν να πετάξουν αυτόνομα σχεδόν παντού με την χρήση τηλεχειριστηρίων και αυτόματων πιλότων. Μετά από μερικά χρόνια εντατικής δουλειάς στο Εργαστήριο Μη Επανδρωμένων Πτητικών Συστημάτων, το οποίο χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Αναπτυξιακό Ταμείο και την Κυπριακή Δημοκρατία μέσω του Ιδρύματος Προώθησης Έρευνας, είναι διαθέσιμο για χρήση από τις ερευνητικές κοινότητες της Κύπρου και ολόκληρης της Ευρώπης. Περισσότερα για το Εργαστήριο Μη Επανδρωμένων Πτητικών Συστημάτων θα μάθουμε από τον Δόκτωρα Μπίσκο, αναπληρωτή καθηγητή στο Ινστιτούτο Κύπρου. Δόκτωρ Μπίσκο, σε αυτό εδώ το χώρο, το εργαστήριο, τι κάνετε ακριβώς? Κατασκευάζουμε, μάλλον έχουμε αναπτύξει μη επανδρωμένες υπτάμενες πλατφόρμες, στις οποίες βάζουμε όργανα για να μελετήσουμε τη σύσταση της ατμόσφαιρας. Πιο συγκεκριμένα, φτιάχνουμε κιόλας όργανα τα οποία τα βάζουμε μέσα στα αεροπλάνα για να μετρήσουμε τη συγκέντρωση συγκεκριμένων ρήπων, καθώς και των αιωρούμενων σωματιδίων στην ατμόσφαιρα. Δόκτωρ Μπίσκο, σε αυτόν εδώ το χώρο, το εργαστήριο εδώ, τι φτιάχνετε ακριβώς? Έχουμε φτιάξει, όπως βλέπετε και πίσω, κάποιες υπτάμενες μη επανδρωμένες πλατφόρμες, στις οποίες βάζουμε όργανα για να μελετήσουμε τη σύσταση της ατμόσφαιρας. Αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ για να καταλάβουμε ποιες είναι οι αλλαγές που συμβαίνουν, ποιες είναι οι διεργασίες που συμβαίνουν στην ατμόσφαιρα και κατ' επέκταση πώς μπορεί να μεταβληθεί το κλίμα μας. Τόσο το κλίμα μας, όσο και η ποιότητα της ατμόσφαιρας. Γίνεται δηλαδή ένα monitoring συνεχές της ατμόσφαιρας, οι αλλαγές της. Ακριβώς. Και οι συγκεκριμένες πλατφόρμες, τα συγκεκριμένα αεροπλάνα μας επιτρέπουν να πάμε αρκετά ψηλά, ούτως ώστε να δούμε σε όλη την κολόνα, σε όλο το εύρος της ατμόσφαιρας, πώς μεταβάλλονται αυτές οι συνθήκες. Μέχρι στιγμής οι πλατφόρμες χρησιμοποιούνται σε δύο μεγάλα ερευνητικά προγράμματα. Το πρώτο πρόγραμμα έχει να κάνει με τη δημιουργία των συννέφων, πώς σχηματίζονται τα σύννεφα, οπότε ουσιαστικά πετάμε τα αεροπλάνα αυτά πολύ κοντά και προσπαθούμε και μέσα στα σύννεφα για να πάρουμε στοιχεία ή να πάρουμε μετρήσεις που να μας προσδιορίσουν πώς σχηματίστηκαν. Και ένα μεγάλο πρόγραμμα που είναι πιο ευρύ, έχει να κάνει με την σύσταση, την χημική σύσταση της αέριας ρήπανσης. Εδώ στην Κύπρο, τι έχετε προσέξει μέσω αυτού του πειράματος? Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάποια συμπεράσματα στα χέρια μας. Αυτό που ξέρουμε είναι από γενικότερες μετρήσεις που έχουν γίνει στο παρελθόν εδώ, ότι τα επίπεδα ρήπανσης είναι σχετικά υψηλά, κυρίως διότι η Κύπρος, όπως και όλη η Ανατολική Μεσόγειος, είναι ένα σταυροδρόμι μεταφοράς αερίων μαζών. Αυτόν τότε η Κύπρος είναι ένα σταυροδρόμι μεταφοράς αερίων μαζών. Επιδρά αρνητικά ή θετικά για την Κύπρο? Αυτό είναι κάτι δεδομένο. Αυτό που προσπαθούμε να δούμε είναι κατά πόσο και οι πηγές που έχουμε εδώ πέρα στην Κύπρο επηρεάζουν ή όχι το περιβάλλον, την ατμόσφαιρά μας. Η ρήπανση της ατμόσφαιρας στην Κύπρο. Ακριβώς. Αν κατά πόσο προέρχεται από εμάς, από τις δικές μας τις εκπομπές και κατά πόσο θα πρέπει να τις μειώσουμε και κατά πόσο μας έρχονται, κατά πόσο είναι εισαγόμενες. Είμαστε πίσω ακόμα στο θέμα της εκπομπής ρήπων στην Κύπρο.
Ούτε αυτό το ξέρουμε. Ερωτήσαμε τον Δόκτρα Μπίσκο σχετικά με την πάγια απέτηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προωθηθεί η χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στην Κύπρο στο 20% της ολικής κατανάλωσης ενέργειας στα προσεχή μερικά χρόνια. Όλη η τεχνολογία που έχουμε δεν είναι η πλέον σύγχρονη. Δηλαδή, αν κάποιος δει τα αυτοκίνητα ή τα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας που έχουμε, είναι παλιάς τεχνολογίας. Και σίγουρα πρέπει να κάνουμε προσπάθειες για να τα βελτιώσουμε αυτά. Αυτό που δεν ξέρουμε είναι κατά πόσο ακόμα αυτές οι αλλαγές θα συνεισφέρουν, και αυτό είναι που προσπαθούμε να μελετήσουμε τόσο από την άποψη της ατμόσφαιρας όσο και από την άποψη της ενέργειας, της παραγωγής ενέργειας. Εδώ πέρα βλέπετε ένα από τα σκάφη, τις μη επανδρωμένες πλατφόρμες. Τα συγκεκριμένα σκάφη μπορούν να πάρουν όργανα που ζυγίζουν μέχρι και 12 κιλά, δηλαδή το άθροισμα του φορτίου που μπορούν να σηκώσουν 12 κιλά. Εδώ βλέπετε τα συστήματα πλοήγησης πίσω, όπως και από εδώ από κάτω είναι το ντεπόζιτο για τα καύσιμα. Και αν δείτε εδώ μπροστά, βλέπετε όλες τις υποδοχές από όπου κάνουμε τη δειγματοληψία, δηλαδή τραβάμε τον αέρα, τον περνάμε σε συγκεκριμένα όργανα και μετράμε τη συγκέντρωση αν πρόκειται για αέριους ρήπους ή διάφορες ιδιότητες όταν πρόκειται για αιωρούμενα σωματίδια. Και ένας άλλος στόχος του εργαστηρίου είναι να φτιάξουμε όσο δίνεται πιο ελαφριά και πιο μικρά όργανα για να τα χωρέσουμε μέσα σε αυτά τα αεροπλάνα. Değerli izleyiciler, böylelikle bir bizimiz programını daha sonlandırdık. Yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgiyle kalın, Kıbrıs'ta kalın, iyi akşamlar.